Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa banmandum, nibak teupeu nyang berbahagia nyoe, ka meurumpok lom ngon kamoe di dalam acara Meupantun di Aceh TV. Kemudian nibak teupeu nyang berbahagia nyoe, geutanyoe sama-sama tameupanton karena ka meurumpok deungon Lebaran uroe raya haji. Maka oleh sebab nyan, kepada seluruh pemirsa banmandum, ulôn syiek kamoe, nibak teupeu nyang berbahagia nyoe duek ilée siat, karena di dalam acara berbalas pantun di Aceh TV. Dan teupeu nyoe jeuet neutelepon kepada lôn tuan supaya mangat jih tapeugah haba. Dan insya Allah, mudah-mudahan nyang droen telepon ureueng kon ka beureh. Ya. Assalamualaikum kaum syedara, tuha ngon muda, aduen ngon adoe. Nibak teupeu nyoe, wahai pemirsa, agam ngon dara meurumpok ngon kamoe. Peurtama saleuem lôn bri keu gata nyang that mulia di dalam nanggroe, dan meuteungoh-teungoh hai dek bak takeureuja kareuna uroe raya di likeue geutanyoe. Kru teumangat rahmat bak Tuhan, uroe ngon malam beurayeuk saba, bék salah kamoe teungoh uroe mak meugang. Nyoe ka jeuet bloe tipanggang bagi nyang ka na nisa. Bagi nyang ka na ureueng inong, wahé urakan, ka jeuet mita simpanan, si awai ka na, ka lheueh geusimpan nibak masa nyan, kareuna keu uroe mak meugang payah leupah na. Kareuna nanggroe Aceh nyang that tasayang, watée mak meugang cukup geumbira. Seuluruh ureueng pajoh tipanggang, meunan keu macam óh tangieng rupa. Jadi nibak teupeu nyoe, wahé urakan ngon ulôn tuan, droeneuh jeuet neupeugah haba, nyan nomor telepon laju lé rijang supaya ngat trang tapeugah haba. Tapi neupeupah numoe, wahé urakan, bak ulôn tuan. Nyan beupah that angka. Meunyoe hana paih angka ngon ulôn tuan, hana jitamong pakri ban tapeugah haba. Kru seumangat rahmat bak Rabbi, pujoe Ilahi Nyang Maha Kuasa, ureueng-ureueng ka troh dum keudeh u nanggroe Arab Saudi, geujak u haji jak tunjing rukon lima. Jak peubuet rukon nyang keulimong, wahé urakan, keupada ureueng nyang ka na pangkai nyang kaya-kaya. Ma nyang goh trok geujak, wahé urakan, tameudoa bak Tuhan beutroh di gata. Nibak teupeu nyoe, wahé urakan, talakée doa keupada Tuhan, keupada ureueng nyan nyang ka troh teuka bak geuteumeung peubuet nyang geuridha oleh Tuhan, supaya reujak jeuet haji mabrura. Alhamdulillah, wahé urakan. Toe-toe na pangkai, ka jeuet takeureuja rukon limong nyang geutunaikan, supaya mangat reujang, wahé syedara. Mangat sempurna nyan rukon limong, tanyoe hana lé bingong kareuna kaya. Musti wajéb, wahé urakan, keupada insan nyang ka na hareuta. Ma nyang goh na hareuta, goh trok tunjangan, meunan keu macam óh tangieng rupa. Tapi insya Allah, wahé urakan, pasti bak taboh jan teungoh talangkah bak kubu Saidina. Alhamdulillah, rahmat bak Tuhan, uroe ngon malam beurayeuk saba, geutanyoe banmandum makhluk Tuhan, inong ngon agam ateueh peurmukaan donya. Rukon keulimong wajéb keureujakan nyang ka na pangkai bak teumpat gata. Nyang ka na mudah raseuki neubri lé Tuhan, uroe ngon malam geujok keupada gata. Oleh sabab nyan, wahé usyut bang, meunoe keu macam óh tangieng rupa. Oleh sabab nyan, wahé usyut bang, pakriban macam óh tangieng rupa, geutanyoe jinoe le that, hai rakan, nyang goh trok tunjangan meunan keu rupa. Walaupun ureueng kaya óh ban tangieng ban, tapi namun han geutunai rukon nyang keulima. Padahai nyang rukon nyang keulimong, nyang ka na hareuta neubri lé Tuhan, wajéb ureuëng rakan gata keureuja. Oleh sabab nyan, wahé Ucut Bang, uroe ngon malam geutanyoe beurayeuk saba. Alhamdulillah, rahmat bak Tuhan, inong ngon agam, tuha ngon muda, geutanyoe banmandum nyang umat Islam wajéb tunaikan nyang na harta. Rukon keulimong di dalam Islam, tajak laksanakan ibadah haji. Rukon keulimong di dalam Islam, tajak laksanakan ibadah haji. Soe-soe nyang na kuasa neubri lé Tuhan, tajak keuh hai rakan u Tanoh Suci. Soe-soe nyang na kuasa neubri lé Tuhan, tajak keuh hai rakan u Tanoh Suci. Jak tajak ziarah bak makam Nabi. Nyang ka na harta, Ucut Bang, wajéb tatunaikan rukon keulima. Meunyoe hana tajak, desya bak Tuhan. Karena kalimpahan gata harta, harta ka geujok nyan uleh Tuhan. Ingat adohai tuha ngon muda. Karena teungoh 'oh maté ada peumeriksaan. Harta lam alam di gata ho taba. Meunyoe hana teupat deungon jawaban, pasti Ucut Bang. Nah, meunyoe telepon bak ulôn tuan, silakan Ucut Bang neumui bak kanan, neukalon neumui laju beureujang, supaya ngon ulôn tuan jeuet tapeugah haba. Baik pun ureuëng inong, baik pun ureuëng agam, baik pun pat mantong ureuëng syiek lôn nyang beurada, baik pun di Siot Keueung ataupun di nanggroe Sabang, ataupun di Balohan, tinggai binéh laôt raya. Neutelepon laju bak ulôn tuan supaya mangat tan jeuet tapeugah haba. Nyoe jeuet meupanthon ngon ulôn tuan, meunoe keuh macam tabalah haba. Tabaca panton seureuta nazam, meunoe keuh macam bak layé kaca. Di tam jaweueb-jaweueb, meunyan na balasan seuala kadar. Bukon brat raya, kub that raya. Alhamdulillah, pujoe keu Tuhan nyang peujeuet alam langét ngon donya, seulaweuet saleuem keu Muhammadan, rasul pilehan umat lam donya. Nibak teupot nyoe, wahé urakan ngon ulôn tuan jeuet peugah haba, mangat tapeugah bah uroe raya haji. Peulom teungoh mak meugang, jak bloe sipanggang teungku nyang kaya-kaya. Nyang gasien-gasien meunan cit macam. Manyang na nawang tumpôk jih raya, tapi nyang ubit-ubit seuala kadar. Meunurot nyan, wahé syedara. Karena uroe raya haji, wahé Ucut Bang, cuman di depan, di likeue mata. Sehingga geutanyoe banmandum umat Islam nibak beungoh nyan jak ibadat pada Allah Taala. Kon meusyeh seumayang uroe raya haji, wahé urakan, tapi óh lheueh nyan neutunaikan seumayang lima. Meunyoe hana teutunai seumayang lima, wahé urakan, nyan pih saban nyang meunan rupa. Kru seumangat rahmat bak Tuhan. Uroe ngon malam bak rayeuk saba, lôn piôh dilèe siat hai gurèe ulôn tuan. Eunteuk óh lheueh nyoe, lôn sambông teuma.